hung kah uvin ahi. Chule tua hung lhung ding hapta sunga jingkah morning devotion a ilamkai diu chu Deacon Kaimupa ahi. Morning devotion ahin, jingkah seh le i houbung mite dinga, damlou ho dinga, chule kho tam ho tildoh a taona kimang ji ahin, chule ima insung dinga jong. Hijeh chun morning devotion hi, hithei chun adeh a nu le pa ten ngaisah tah a, kihabol tah a, imu ji diuva kahin temkit ahi. Jingkah pung 6 a kipan ji ahin, 6:30 kah sung geiya ahi. Tun, bana lam ngai tauvin, la chomkhat, thu ngai tauvin, la chomkhat sauvin, na buhot na le lang 440 la, Semi 40 na. Ijou teng le, thuseipu Pastor Kaikhom in, kikhop nau, benediction a hi, thusei diu ahi. Pa, amen.